Halo. Cuma ya seperti tadi amin seribu ya siap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratus Sajdati utawi iki ku nerangno surat Sajdah Makkiyatun wa ya salah sunah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Tanzilul Kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Makkiyatun te surat Sajdah iku bangsa Makkiyah. Niki surat sing nerangno pentinge sujud. Wa ya te Sajdah iku salah sunah iku 30 apane ayat-ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradi bi dzalik. Utai Allah a'lamu dat sing kersa bi muradi iklan kersane Allah bihi kelawan dawuh Alif Lam Mim. Tanzilul kitab utawi turune kitab. Ail Qur'ani tegese turune Qur'an. Iku la raiba iku ora ana kemamane maujud. Mubtada unte dawuh tanzilul kitab ku katerkib dadi mubtada. Syakka tegese ora ana kemaman iku maujud fihi ing dalem tanzilul kitab. Khobarun uta dawuh la raiba dadi khobar awalun kang pertama. Turune mir rabbil alamin saking pangerane wong sak alam kabeh. Utahe rabbil alamin khobarun dadi khobar tanin kang kedua. Am yaqulu naftara, ebal ayaqulu naftara. Balik padha komentar sapa kufar, komentare iftarahu, gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran. Muhammad tegese gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran. La, manane la la yaftari Muhammad. Muhammad ora bakal ngarang Quran, ra iso gawe-gawe Quran. Bal huwa balik utawi Quran iku al-haq, iku barang sing hak, sing nyata. Nggih nyata wujude, nggih nyata cita-citane niku maknane hak. Mirrob bika sanging pangeran sira. Litung diro supaya ngekei peringatan siro. Nah, kiye kuno maknane ngekei weden-weden siro, ngekei peringatan siro biklan hadal kitab. Kauman ing kaum. Ma ata kang ora teka hum ing kaum sapa min nadirin, sapa wong sing ngekei peringatan. Utema nafiatun nafia mingko blika sange sedurunge siro. La alagum menawa utawi wong akeh utawa kaum ya dadunan untuk petunjuk sapa kaum diinggarika sebab oleh ngekei peringatan siro. Allahu ta'ala alladzi khalaqa kang gawe sapa ladi. As-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan gawe ing bumi wa malan perkara benahuma kang antarane samawat lan ardh. Digawe fi sittati ayamin ing dalem 6 dina. Kawi 6 tahap, pokoke 6. Awaluha te kawitane sittatu ayam iku al-ahad iku ya dianggep dina ahad. Wa akhiruha te akhire ayam wal Jumatus dianggap iku dina Jumat. Ora usah takokno, lha dhisik ora ngono dina. Cangkem eleke ngono. Mulane kula wis ndake, soalnya anggap ae kawitane iku. Anggap ae akhire. Coba takokno. Lha dhisik ora ngono almanak. Bocah ora paham cangkem elek. Jadi wong kadang ora paham tapi iso kritik. Di zaman akhir wong ora paham tapi saged nopo. Jadi ngeten kula terangno. Jadi Quran itu didhawuhna pangeran zaman azali. Lah sing didhawuhna iku pangeran wis ngerti nek pikirane wong sampeyan gawe dunya iku ana dina. Angger dina pertama ya wong nyebut ahad. Ahad maknane nopo? Pertama. Bahasa Arab kedua iku isnaini. Istilah Jawa dadi nopo? Hari ketiga iku ya Sulasa, Salasa. Terus istilah Jawa Selasa. Hari keempat iku Arbi'a istilah Jawa. Yang Jawa ku ya pinter. Tapi pintere separo ora fase no. Nak fase ya Arbi'a, mergo tafsir napa? Dina Arbi'a. Dina napa Sulasa. Terus Kamis sangka kata Khamis. Kamis iku khamisun napa? Kelima. Terus darani. Nah, ketika sebetulnya hari yang Allah bikin itu hanya 5. Finishing-nya itu Jumat.
Jumat itu finishing. Jadi semua yang sudah jadi dievaluasi ulang, disempurnakan. Disebut jamek. Jamek itu evaluasi total. Paham ya? Kayak tol saat ini gitu, evaluasi total bener ora rubah meneh. Nah niku diarani jamek. Jamek terus dadi napa? Bareng Jumat iku dina niku 6. Mau lagi ketemu kira 6 pun. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat pun 6 kan? 6 itu setu pangerane serewa apa-apa. Jare wong Yahudi pangeran kesel istirahat. Nah, terus dina Sabat. Sabat itu dina apa? Istirahat. Mulane wong Yahudi ku yo prei. Ana kan nuntut prei setu koyo wong napa? Ana kiai-kiai ku mau prei setu kok mirip. Jadi pangeran wis bar tapi dina kudu 7. Padahal hakikate sing kanggo iku mok 6. Iku nunjukno nak nganggur iku peristiwa sing mesti nglingkupi manusa. Paham? Mane wong nganggur coba nyek nemen-nemen. Kok bukti kudrahe pangeran, rahmane pangeran sing nganggur ya kok urip. Paham ya? Di pakar-pakar mikir carane, mikir donya jebule sing nikmati wong sing napa? Nganggur. Berarti wong sibuk diburuhno wong. Nah, Setu akhirnya dina libur. Mane pangeran duka ketika wong Yahudi darani Setu itu pangeran kesel terus napa? Napa? Istirahat. Mane Allah duka. Duka ning wong Yahudi terus Setu itu dina sing enak darani Setu aku kesel jare pangeran. Kowe kudu kesel pisan, aja duwe aktivitas. Wong Yahudi diharamno kerja hari napa? Masuk diharamno berburu ikan di hari napa? Kunane kuno itu pangeran gak ada adat nak nyoba niku nggih nyoba. Dina Setu tenggene Israel mriku sakniki dadi negara Israel atau negara Palestina. Soale negara kono. Kowe muni negara Israel berarti ki ngakoni eksistensi napa? Israel. Kowe ngakoni Palestina wong jare PBB ora napa. Soale ngger kono. Soale ngger kono Palestina berapa? Israel. Nak dina Setu iwak niku kathah. Iwak kathah. Nah akad pe diburu wis ra ono. Wong Yahudi buru Setu, ra oleh gitu. Yahudi dake dikai parit-parit ning dina Setu. Tapi ora iku den. Ora napa? Ora jupo. Dadi dikai parit-parit jebakan tapi ora jupo. Tapi iwak ora iso balik ning segara dijupuk akad. Nek takoki pangeran, "Lah kok golek iwak Setu-setu boten Gusti boten kula pendet." Tapi mbok jupuk akad. Nggih jupuk akad, sementing boten akhirnya wong Yahudi ku wong sing tukang ngakali, no? Tukang. Ana yang karena wong cerdas itu disebut wong apa? Yahudi. Yen pangeran mawon badhe dijak niku delikan. Ana terus kata ulama sing turunan Yahudi sing ngarang kitab ya model gagek ngoten. Sumben niku wong sing ngelah zakat. Misale kowe di wedhus 40 kan wajib zakat sito. Iku nek ape akhir tahun 11 sito, iku ora wajib. Perkarane syaratnya haul sedurunge sempurna setahun. Mbok sembelih utawa bodol. Iku somben jarine iku pangeran mlebokno kowe ning tong terus dilebokno neraka. Nah pangeran takok, "Gusti lha kula mboten salah wong pancen dereng wajib. Ora aja ngamu lebokno tong." Tapi kula teng jero, tapi tak lebokno tong. Jadi nak ngelah ya pangeran apa? Ngelah disebut wa makaru wa makarallah wa mau khairun apa? Lare tiyang ngaji sejarah. Jadi kunane kuno niku wong niku ngakal. Jadi ora ana pikiran tuane manusa kaya ngakal. Jadi ngakali iku ora wong politikus saiki wis do pinter-pinter, tapi mun niru. Nabi Yusuf niku dipateni, niate keluargane dipateni. Singkat cerita, bareng dicemplungno tenggene sumur, itu dulure Nabi Yusuf ya pura-pura kaya-kaya sing mangan serigala. Niku ngakali niku. Ngakali. Bilang, "Ya abana kita ini dolan tenggene hutan, Pak akalahut." Terus ya gayane tenanan waja'u ala komisi bidamin kan. Mereka membawa darah. Jadi klambine Yusuf itu berlemotan apa? Tapi mulai dulu kejahatan itu nggak ada yang sempurna. Makanya Nabi Yakub ngenyek. Niki dipangan serigala dari Nabi Yusuf. Kok pinter serigala nanti akhlak. Apa mangan anakku kelabine dicoplok se. Terus lagi anakku apa?
dipangan. Mergo bareng didelok ora ana sing sobek. Mesti nak diterkam serigala kan bajunya. Lah iku lali kan ora apa? Ora nyobek-nyobek baju. Lan Nabi Yakub boleh gojlok kok akhlake kok apik serigala. Setiap mangan anakku kok nyoplok lagi dhisik terus lagi dipangan. Mane iki gak apa? Gak napa? Sobek. Akhirnya anak-anaknya sadar, sebelum pinter jenengan. Akhirnya ngaku nak. Jadi kejahatan mesti gegabah. Mesti ada petilasan, akar sing ngetokno nak ndekne iku gak sempurna. Tetep ana akar. Ane Quran nyebut wajah wala komisihi bidamin. Terus sekolah bal sawarat lakum anfusukum napa amro. Pasti ini rekayasa sampean karena Nabi Yusuf, Nabi Yakub tahu apa tadi jubah atau baju yang dipakai apa Nabi Yusuf itu enggak sobek sama sekali. Makanya teori kejahatan itu dulu nabi-nabi pinter. Mulane saiki santri goblok itu kriminal tenan. Dosa gede. Nggih goblok itu dosa gede. Mestine sing pinter ku santri. Riyen niku ana perawan, rondo edan. Nggo edan tenan karo. Cara saya ana alate. Kalau sak masjid itu tes edan tenan. Orang kira wong untuk kiai tes edan tenan. Wae riyen ana wedok ayu, rondo edan waras. Dikeloni wong papat. Wong papat iku apa? Tokoh agama, tokoh apa ora ora pokoke tokoh. Mau tokoh agama kan yo ora kiai, zaman iku agamane yo ora apa. Wes bareng akhirnya cah iku meteng. Meteng yo hamil. Dilapor Nabi Dawud. Nabi Dawud iku dilapuri wong papat iki oleh muni iku kok. Seksine wis papat nak cah wedok iku zina. Ya nyalano cah wedok iki. Nyalano terus ya wis nyalano pokoke wis hamil. Berarti kan bukti napa? Zina. Terus Nabi Sulaiman niku mboten iki kula cerita ben sampean ngerti betapa para nabi niku pinter. Mesti kan jaga agamane pangeran niku syaratnya pinter. Pinter iku mboten goblok, ora kudu pinter banget pokoke mboten goblok. Terus Nabi Sulaiman jadi investigasi terpisah niku pertama sing nglakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman terus takok. Ning ngarepe Nabi Dawud, mbok jenengan takel riyen jarene, lha kok meteng? Jare paling dikumpuli asu ya. Nabi Dawud yo ngandel wong seksine papat, tokoh bisa. Ya wis nang ngono sing wedok kudu ditakdir wong kok gelem didemeni apa? Kowe roh tenan sing demeni asu yo jare. Nggih, Nabi Sulaiman nyeluk sito-sito. Asune rupane piye? Kan nyokot pertanyaane abang gitu. Sitok nek takut, ireng. Mestine ora ono sing jawab ungu ya. Langsung ora ono sing tahu. Empat iku pertanyaan jawabane wasune warnane beda-beda. Akhirnya Nabi Sulaiman ngerti nah empat itu empat-empatnya pelaku. Iku nunjukno anak Nabi ora kena dibodohi. Jadi Nabi ku ya lugu, umi, tapi punya kecerdasan lugu. Ya seorang lagi punya kecerdasan apa? Lugu. Ini penting kalau atur nomor ke zaman akhir itu sing hilang kecerdasan. Jadi doa sidik amanat tablek fatonah, tapi fatonahnya itu hilang. Makanya sebetulnya begini, kalau terang, sampean kudu nrimo ilmu. Dalam konteks ini harus. Sebetulnya kalau semua ulama itu berfatwa gini, kalau kamu perang fisabilillah dan yang kamu bela pasti benarnya, misalnya Rasulullah yang kamu bela pasti benarnya, itu kamu nggak boleh ingin mati syahid itu nggak boleh. Karena kalau kamu ingin mati syahid, artinya kamu ingin mati. Dan kalau kamu mati, artinya kamu ingin pasukan Nabi berkurang. Ning dinggon wong iso bela agama ku nak urip. Nak ke mati kan berarti misalnya Nabi di pasukan 100 gara-gara koyo ambisi syahid. Terus kalong sitok jadi samplos songo. Kalau yang pikiran kayak Anda 100. Entek. Kalau yang pikiran kayak Anda 50 ora. Wes ngono mau kowe egois benang mati nang bus warga nang ngloni widadari kan mesti utek kemi ngono iku. Ning dunya ya sudah elek, cerewet kan tenang mati nah. Nah. Ndak boleh. Cuma agama membolehkan orang ingin mati saya itu begini, perang itu tenanan nganti toh nyawa mau mati ra apa-apa. Iku jenenge waqo adimnan tapi tidak waqo akos. Jadi saya belani Nabi wani mati. Tapi ojo kok niat mati, niate nulung Nabi. Mergo kena mati berarti ora iso nulung
Sehingga kalau sampean misalnya melakukan sesuatu yang sampai mati, justru dengan mati berarti akhir dari sejarah Anda. Nah, agama itu tidak mau seperti itu. Ya ini penting kalau atur. Jadi sampean kudu ngerti. Ya. Agama itu dipikir ulama. Mergo ulama itu niru para nabi ku mikir. Contohnya ngeten. Nabi Sulaiman niku ana cah wedok kakak adik. Anake padha-padha cilik. Cah cilik raine rak mirip-mirip. Nah, istuwa ini kan ana bedane. Iki keriting iku ora iki pesek iku ora terus raine kan beda. Cah cilik kan mirip. Singkat cerita bareng sing sitok dipangan serigala. Ya dipangan serigala. Iku adike iku anake iku sakjane sing dipangan serigala mengklaim nak sing dipangan ku anake mbake. Singkat cerita ambek Nabi Sulaiman, ambek Nabi Dawud dibenarkan klaim yang salah tadi. Singkat cerita seketika dikonfirmasi ke Nabi Sulaiman, dari Nabi Sulaiman, saya ambilkan besok. Nanti anak ini mau saya bagi dua. Wah, akhirnya sing bener-bener di anak itu jerit. Ampun pun kayak niku mawon adik kula. Sing adike tenang-tenang ae. Akhirnya dikekno sing nangis jerit. Gak mungkin seorang ibu anaknya disembelih tenang-tenang wae. Artinya punya kecerdasan. Adike mau pas sampai dibagi loro tenang-tenang wae. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Sampai Nabi Sulaiman diputuskan sing jerit-jerit. Karena ini yang sesuai definisi seorang apa? Ibu. Oh berarti sing dipangan yo anake sing cilik. Mosok anake apa disembelih kok tenang-tenang. Ini kecerdasan nubuwah. Makanya kenapa sahabat-sahabat pilihannya Nabi itu ya ada jarang kabundut ning medan perang kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kamu jangan terlalu membela yang syahid berlebihan sehingga seakan-akan yang tidak syahid itu tidak hebat. Jangan seperti itu. Bisa saja yang nggak mati ini memang dipersiapkan dari Nabi sampai Nabi wafat mengganti perannya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi agama itu harus diukur dengan ilmu ulama. Jangan karena kamu ngaji bab syuhada seakan-akan yang paling keren itu yang mati syahid. Ya oke, yang mati syahid itu luar biasa hebat. Tapi nyatanya Abdul Sahabat Abu Bakar ya cara dohir nggak kabundut syahid sampai dari Nabi wafat sampai meneruskan perannya siapa? Rasulullah, begitu juga Umar, Utsman, Ali. Karena tadi sahabat-sahabat itu bukan tolabus syahadah dengan makna maktulal kafir. Sama cari nanti di tafsir Munir. Sing wala tahsaban alladzina qutilu fi sabilillah nabu amba atau sing ayat wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah nabu amwat itu kan diulang beberapa kali. Saya ulang lagi ya. Dan sampean punya tradisi pakai pikiran ulama, jangan pakai pikirannya sampean. Itu kan error. Orang itu enggak boleh perang dengan niat tolabus syahadah, mencari mati syahid. Karena tolabus syahadah kalimat ini bisa diganti maktulal kafir. Kowe perang be wong kafir. Ketika kamu mati itu pembunuhnya siapa? Kafir. Berarti kamu berstatus apa? Maktulal kafir. Orang yang dibunuh. Dan itu bisa diteruskan dengan status Anda maktul. Berarti Anda tidak iso nderekno Kanjeng Nabi. Tidak iso bela-belani. Maka yang benar adalah kalau perang-perang saja kita belani Nabi mati-matian meskipun nanti jadi mati. Jadi jadi mati itu katanya meskipun. Karena dalam kaidah fikih yuhtafaru dimnan mala yuhtafaru qasda. Kita ini warani mati itu dimnan. Konsekuensinya mati pun tak lakoni. Tapi aja dadi qasda. Pangake BPKB bulet bojo wani apa-apa jatuh tempo ana perang. Jaminane mati syahid. Wah iki wae cocok. Nyaur utang mbek mati syahid itu abot nyaur utang sadok mati. Perang tenanan. Wah ya kacau. Makanya kalau jadi ulama itu dipredeli sitok-sitok carane ngarang tafsir itu. Mati syahid itu artinya maktulal kafir. Kalau kamu maktul berarti kamu tidak bisa bela napa Islam. Mulane donga njuk mati bareng kok sampean ora oleh. Pipi anane sampean itu penting. Bojomu paling gak rondo lah, paling lumayan. Jek ana gunane. Enggak boleh. Ini penting saya utarakan karena sekarang itu orang itu nggak mikir fatona. Makanya kata ulama, nggak ada rasul yang mati di medan perang. Rasul ya bukan nabi. Nggak ada rasul yang mati di medan. Karena tadi dia maktulal kafir itu tidak keren kan kesannya rasul ini nggak dilindungi Allah. Ini ada musuhnya Allah mau membunuh rasul, rasulnya kebunuh.
Kesannya kan nggak terlindungi. Meskipun kalaupun terbunuh tidak mengurangi hormat kita pada Rasul, tentu tidak ya, tidak mengurangi sama sekali. Tapi dia kan tadi maktulal. Makanya ngaji itu yang khatam. Jadi ya oke kita ingin syahid, tapi dengan tidak cara seperti itu. Kalau syahid niatnya tadi apa? Meskipun terjadi syahid, tapi jangan pokoknya aku nang perang, aku nang mati syahid ning dunya lara kabeh. Lho jebule terusane dekne mergo keselen urip. Napa? Lara. Tidak boleh seperti itu. Makanya Nabi ngendikan masyhur itu doa itu sering saya baca. Ya Allah, berilah saya rezeki hidup, maka natil hayatu khairon li, selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya mati. Itu doa yang umum. Ada doa yang lebih spesifik. Ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarr. Ya Allah, jadikan hidup saya ini anggap saja tambahan dalam semua kebaikan. Kalau mati saya anggap saja akhir dari segala keburukan. Mulane sampean misalnya fasik, tukang korupsi, tukang bodoni wong, bodladis. Mestinya kalau mati itu sing seneng. Senajan to orang tobat, tapi nek mati sing seneng. Ya Allah, matur nuwun badhe jenengan pasai di sana. Meskipun kula dereng tobat, setidaknya dengan mati ini tobat otomatis. Wong nek mati kan gak iso zina, ora iso maling, ora iso korupsi. Makanya saya berkali-kali, sebenarnya mati itu bagus karena mati itu akhir dari segala keburukan Anda. Bukan sekedar keburukan Anda yang sudah lewat, potensi bakat elekmu ya berakhir juga. Oh ini kan bagus, no? Makanya kiai alim nak nong mati, senajan to minum nopo oplosan di saya deh. Ngomong ratiri mau saya apaan yang mati? Maksudnya saya ini berakhirlah semua kejahatan dia. Maka ini menjadi saya. Ayat ini tahu diri, ngerasa nak jahat, sani mun mati berarti saya. Itu maksud wal mauta rohatan li mingkuli syarri. Jadikan kematian ini akhir dari segala nopo keburukan. Ya itu nabi. Jadi semuanya nabi nak ngendikan bil ilmi. Begitu juga misalnya jenengan ning omah serati dhuwit BPKB ning gadeyan terus melarat bojo judes wis ning kamar delok tikus liwat. Ngitung reng, jorong Jawa nek sumpek ngitung reng. Itu kalau yang ngomong mursyid atau orang baik yang papan atas, mesti ngomentari timbang lamun atau bogo tahajud, timbang lamun atau bogo maca yasin, timbang lamun atau bogo wiridan. Oke, itu memang iya. Bagus. Tapi wong nek bingung ngoten kan wis bingung. Tapi nek cara kula sebagai orang usul fikih itu bagus. Baru kayak delok tikus kira delok wong ayu sing haram. Saiki delok tikus sampai delok pupune wedok haram. Delok pupune itu bagus sing didelok tikus, ngerti ku ora haram delok tikus. Menghindari yang haram, melihat yang halal. Sehingga dalam teori usul fikih, orang mukmin itu potensinya bagus semua karena setiap melakukan barang mubah pasti di saat itu meninggalkan barang haram. Misalnya kok gue ngaji ini, nggak bisa dihukumi sunat, harus wajib. Coba kalau kamu saat ini di tempat-tempat yang ada maksiat, ada perempuan buka aurat, ada apa-apa kan maksiat. Sekarang ninggalkan maksiat itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti delok tikus wajib apa sunat? Wajib. Karena dengan delok tikus berarti ra delok maksiat. Berarti delok tikus wajib. Tapi kan yo aneh misalnya no kiai fatwa delok tikus wajib lah ya. Tapi nak fatwane diwalik ninggal haram iku wajib. Lah ninggale haram pas delok tikus. Berarti delok tikus wajib. Itu kan. Lah itu makanya sampean kalau ngaji usul fikih, jenenge kitab Lubul Usul karangan Zakaria napa Al-Ansori. Itu ada kaidah gitu. Ada ulama yang berpendapat mubah itu tidak ada dalam bagian hukum. Umumnya orang bagi hukum kan wajib, sunat, haram, makruh, ono sing nambahi khilaful ulama. Terus gak usah penting lagi. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu karena setiap orang melakukan mubah pasti di saat yang sama meninggalkan keharaman. Padahal meninggalkan haram adalah wajib. Maka melakukan mubah berarti wajib. Ya jajal misalnya bengi iki ana dangdutan sing serono. Kowe nak melek kan bertarung. Delok ora delok. Ora delok kesempatan, delok rodok kiai kan bingung. Terus kowe turu. Turu itu kan mubah. Turu tangi-tangi kepen delok wis bar. Terus turumu ini kan berarti ninggal sekian maksiat
ndelok wong wedok sing ora mahram sing haram. Terus turumu kok diarani sunat piye wong ninggalno barang. Jadi kowe pas turu iku ya ora maling, ora demenan, ora zina, ora ngrasani. Makanya dulu masyhur itu Sufyan Ats-Tsauri itu ke masjid ada tukang pungli itu terus lagi preman tukang pungli turun di masjid digugah sama santrinya disuruh sholat subuh sama Sufyan Ats-Tsauri nggak boleh jangan gugah dunia istirahat yo nak wong gitu nak tani malah repot tapi ini wae subuh pangeran ra butuh sujud wong iki sementing dunia istirahat nak dene turu lan ana wong fasik turu haram digugah mergo nak digugah mesti programnya ya Mak tapi rasa pateni tekel polisi gitu pateni ra usah rasa dipateni ben apa nah ini pentingnya ngaji sehingga dibutuhkan untuk menganalisis sesuatu itu disebut ilmu usul fikih. Nah, termasuk usul fikih itu yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itu, kowe nak urip anggap baik potensi menambah kebaikan. Kowe nak mati anggap baik akhir dari segala kebaikan. Jadi misalnya kowe biasa nuwakal bulat, kok ape mati ra usah susah. Piye-piye akhir dari segala keburukan. Ada matur nuwun Gusti jenengan akhir urip kula. Nek kula urip terus potensinya nggih mak. Misalnya tapi sakit mawon kula tobat. Tobat itu maknane ninggalo dosa paling efektif yo matiku kok aneh-aneh. Paham? Sing darani tobat ora ninggal maksiat ayo paling efektif kok. Tapi rasa bunuh diri mesti iki sing pasti kena mati rasa ndonga yo panjang umur teruskan Gusti memang mus fasik kabeh mati juk donga apa? Lah kowe ape opo wong fasik? Malah kok fasik meneh. Ya sampe mati ya mati wae ora usah donga juk. Kula nggih mboten gadah rencana nek mati donga juk panjang. Kula ora rawani kok sampean sing potensi fasik. Wah. Kula sing uripe mulang tafsir Jalalain ora rawani donga panjang umur kowe sing uripe ra jelas kok. Ape opo wae nang donya. Tapi ra usah donga juk mati, bumi belum siap. Bumi napa kowe ya ora ngopo? Orang siap. Yes biasa wae anut pangeran. Mau bener Kanjeng Nabi. Urip nggih sae Gusti, nak pancen cara jenengan hidup ini baik untuk saya. Mati ya baik Gusti, kalau mati menurut jenengan baik untuk saya. Jadi dungane Nabi ku simpel. Ya Allah, hidupi saya selagi ini hidup itu baik untuk saya. Ini makanatil hayat khairan li. Wa tawafani makanatil wafat khairan. Saiki ora wong marahi pangeran. Gusti kula paringi bojo sing ayu santri kathah pengaruh kathah mati husnul khotimah urip kepenak pengerane mbahmu tapi dipek la wong liya masa murah donga wong pengeran nggih donya Gus Darul Balak nggon ujian kok kowe njaluk paling enak-enak juga sesuai rencana Tuhan kowe pikirno bingungno iku rencana Tuhan kok malah ape kok urip kepenak mati murbu warga-wargane buyutmu ora oleh donga niku dongane wong sombong ora oleh donga. Tapi jaluk tok mosok ora oleh Gus. Lah engko nek meni jaluk ora keturutan kejar juta tak jaluki ya ora nuruti. Ka oleh kang ngono Gus. Ndonga wae kados parane Kanjeng Nabi. Mun Gusti manut mawon jenenge. Jadi tadi ku kecerdasan. Kalau balik jadi bumi langit itu digawe niku dina Ahad. Pertama niku sebut itu atak furu nabilladzi khalaqal ardo fi yaumaini. Jadi pertama pangeran gawe iku Ahad Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus atak furu nabilladzi khalaqal ardo fi yaumaini wa taj'aluna lahu napa? Anda dzalika rabbul alamin. Wa ja'ala fi arwasiya min fawqiha wa qaddara fi aqwata fi arba'atin napa? Ayam sawa'al lisail. Terus sumastawa ila sama wa hiya dukhan. Jadi pangeran pertama nggih bumi orang dina. Ditambahin orang dina. Terus ditinggal noto langit, terus nona nggih bumi. Jadi bumi urin jeda. 4 hari berturut-turut sing 2 niku jeda. Nah terus napa jenenge Jumat paling terakhir. Iku Allah gawe Nabi Adam. Niyum ruhi Nabi Adam. Ngono. Nabi Adam itu kan badhe digawe bodine ini, bentuke ini. Saking napa niku? Tanah. Digawe bentuke pengiran. Tapi Tibarno terus. Tapi wis bolong, dadi pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing irung ya wis bolong kuping, tapi dibarno. Bareng disebul roh kondas kombon-bonan Nabi Adam itu
rontok saenake dhewe. Mulane barokah Nabi Adam. Pas tok dodo, godhok weteng ngoten. Nabi Adam pejuk tangi. Padahal nyawane kurang untuk sikil. Umpama Nabi Adam njuk dadi manusa nyawane tok sikil, nak sikil dikethok wong mati. Mergo iso ana nyawane. Untung kan mbah-mbahmu Nabi Adam iku. Nyawa untuk sikil wis tangi. Wis glegek tangi. Dah lha kok wis tangi wong nawam rotok sikil mun kepengin. Itu sebagai anak insan dulu, ajulah manusia kesusu. Tapi kesulitan Nabi Adam dadi apa? Umpama nyawa nganti tok sikil, nak sikil dikethok. Mati. Jadi baru kasih sikil ra ono apa? Nyawa. Iku pangeran. Jadi terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo pangeran gawe manusa iku mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Mulane kula nganti sakniki niku angger akhir Jumat kula donga. Jadi donga paling mustajab ku akhiru saatin min yaumil apa? Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Serungokno niku. Terus Nabi Adam ku nak roh lemah, ya lemah sing sampean injek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam, umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nak kepengin tauhid bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi. Mesti pikiranmu ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo qoribu ahdin bil mukjizat. Iki rungokno kowe nak kepengin iman bener diridani Allah. Kula baleni malih. Kowe nak ora kepengin dadi wong PKI, wong komunis sing anti Tuhan. Umpama kowe dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir yo, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong wis manusa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu. Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa mana Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun jadi manuk, sitok kun jadi wit, sitok kun jadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah jadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia terus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa napa? Tanpa bapak. Tapi wong mesti kaget gak iso manusia kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngeling nomen. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mokal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Ngene Allah ngelingno inna masalah Isa inta wa kama salih. Ngene kene nek pengen mukmin sing tenanan. Eling umpama kowe dadi nabi. Nah, pentingnya ngene bakas mati meneh. Nak bumi ku di nggo mendem wong apik, iku suweno. Tapi nangis-nangise iku bumi ku nak ketinggalan wong soleh mati. Ya Allah, orang yang sujud di muka saya sekarang sudah meninggal. Orang yang biasa ngaji sudah meninggal. Orang yang biasa pengajian sudah meninggal. Nangis. Sing urip ngomong sing maksiat-maksiat nangis. Andai kan kamu jadi Nabi Adam dengan istilah-istilah Kanjeng Nabi seperti ini, bumi nangis, bumi guyu, kowe ra engkar mergo Nabi Adam roh tenan semua materinya dia dari disebut fama bakat alaihi musama wal ardu. Kematiane wong elek, kematian sing gak ditangisi langit bumi. Lah wong saiki wong rasional sing wis kesuwen aduh kok adul awal, aduh zaman Nabi Adam terus darani bumi kok iso ngomong mohal. Padahal syaratnya iman dengan Nabi Muhammad diantaranya adalah amana alaihi dzabbu wa salamat alil ahjar wa khotobatul ahjar. Kanjeng Nabi itu diimani oleh wit, oleh watu, oleh hewan dok, waddzabbu wal ghuzalah yasyadani la kabir bisalah. Jadi kenapa bagi wong sing imane tenanan umpamane Kanjeng Nabi iku nganggep wit iso ngomong ya normal, watu iso ngomong normal. Lho kowe kok iso darani nak kowe dhewe sing iso mikir alasan apa? Mergo kula manusa. Lah kowe nak manusa kok terus iso mikir? Sebabnya apa? Ya sebabnya diparingi pangeran. Lah ya kuncine pangeran. Nah, pangeran kersane kowe iso mikir apa? Itu kan masyhur Nabi mau nyuwun sewu mau qadil hajat karena di Sohrah terbuka dan tentu malu karena qadil hajat terus ada pohon ditunjuk menuju ke Nabi karena belum cukup jadi satir nunjuk pohon lagi terus menjadi beberapa pohon sing multafah haula berkeliling di depan Nabi terus Nabi sakit qadil hajat sampai ono masjid Sajarotan kan di Mekah dekat Jeddah ada jenenge masjid Sajarotan ada dua pohon yang dipanggil Nabi untuk kepentingan qadil apa hajat.
Makanya termasuk mujizat kalau sampai ngaji tiba kan maro'ainal isahanat nabu bisuro illah ilaika wal goma makot adullat wal mala solo alika. Jadi ceritanya itu ada unta datang ke Nabi tahu-tahu sungkem ya. Sungkem matur ya Rasulullah, saya ini sering dipecuti majikanku nggak tahu ngekei makan tapi dipaksa kerja rodi gini-gini. Orang yang punya di rumah terus diceluk. Kowe sing duwe unta gak tau ngekei mangan, jenengan ngerti, unta melapor aku. Ya itu memang mulane mujizat seperti ini harus kita hidupkan. Mulane kudu ana wali, kudu ana wong keramat. Ben wong iku cek eling nak kudrohe Allah taala yang pertama itu yang harus kita kenal. Wadab wal ghazal yasyadani lakan apa? Birrisan. Tapi wong saiki tidak mikirane seragam, pikir itu gak rasional. Sing rasional kuwi sing semper iku. Lah saiki kok Nabi Adam kok terus darani bumi ra iso mikir piye ndekne roh tenan nak materi awale kok. Nah itu kalau lama sekali mesti wong lali. Disebut fatola alaihimul amadu mesti fakosat dulu. Wong nek kesuwen hubungane mbek pangeran jauh, periode kesaksian kudroh ula itu jauh, pasti dia artinya nopo atos. Tapi umpama kowe dadi nabi mesti Allah misalnya ngendikan, "Adam, wet iku lho omongi kon rene tak celok aku." Mesti Nabi Adam ya nurut, wet ki dicelok Allah mesti nurut karena dia sadar, dia juga materinya dari benda mati. Itu sing kadang-kadang Quran ngendikan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihah. Mesti Allah terus bikin di nabi-nabinya untuk mengingatkan kudrohnya yang sempurna. Misalnya Nabi Sulaiman sing masyhur. Dia dengan pasukan berkudanya mau lewati satu area. Setelah itu tahu-tahu Nabi Sulaiman minta, "Wahai pasukanku stop di sini." "Kenapa ya Sulaiman?" "Saya tahu ada semut di sana dengan pasukannya baru mau menyingkir dan saya harus ngasih waktu mereka supaya tidak keinjak kamu dan pasukan saya." Ya qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Terus fatabas sama tohikam min qauliha. Jadi Nabi Sulaiman itu ada pasukan semut yang baru nata pasukannya supaya menyingkir dari jalur yang akan dilalui siapa? Sulaiman. Itu artinya semut bisa mikir gak? Mikir. Dia bisa koordinasi supaya menyingkir dari jalur yang akan diinjak siapa? Sulaiman dan pasukan. Iso mikir gak? Bisa. Ketika kamu tidak paham bahasa semut, sederhana, hewan adalah makhluk yang tidak berakal. Lah kok lucu, sing korupsi dia akal, sing ora tau korupsi kok. Sing demenan dia akal, sing korupsi dia akal kok, sing ora tau korupsi ra duwe. Iki apa-apaan. Mestinya sing soleh dia akal, sing ra soleh ra dia akal. Lalu wong sing waras, jadi ben cara berpikir itu bener. Lan sekali-kali nak ketemu asu barang menawa sing sopan. Piye-piye. Jangan-jangan cerdas ini timbang gue. Ya masyhur kan Nabi Isa ku liwat, ana asu ning dalan. Muridnya gak terima, asu kok ngalangi dalane napa? Nabi. Dan masyhur Nabi Isa at-tariq bainana wa bainahu mustar. Ya piye-piye dalane wong akeh, ben asu duwe dalan dhewe aku yo duwe dalan. Karena semua nabi itu dia tahu bahwa semua makhluk itu bertasbih. Wa in min syai'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Tapi kamu tidak paham tasbih mereka. Cuma nasib sing apik kucing, mergo sing diceritakno jaren kucing jarene cerita. Kucing turu ning sajadah Nabi mbok kaine Nabi buta kain itu ora dijupuk tapi napa? Digunting. Kucing nasibnya paling apik. Supir sing fasik ku nabrak manusa kucing wedi nabrak kucing. Wah, apik nasibnya napa? Wah, agar supir wedi jenenge nabrak. Kalau nanti spirit yang awam mono kucing mulai ngerem, nggak pun, wonten kucing. Padahal mobil kalau atau tabrak nomor wedhus, jadi terima wedhus ya enteng terus. Nak kucing bahaya. Wah repot. Iku lho warai iki, meskipun sampean saiki iku imane wis pas-pasan, tapi eling segala ning alam raya iki kabeh maca tasbih. Sehingga nek ana cerita tentang hadis sahih bumi ku nangis nak orang soleh mati, kok dia kehilangan orang yang sujud di muka bumi itu amanna wa saddaqna. Kita harus nopo ini. Piye-piye materi kita juga dari nopo. Lah saiki kowe iso mikir mangsamu materine konti. Kalau materi kita bisa mikir karena bumi, dari bumi, terus kemudian kita bisa mikir karena Allah, ya sudah. Secara ilmu mantek logika gini, kalau kamu bisa mikir karena manusia, berarti asal manusia iso mikir. Saya kita takoki wong setruk iso mikir. Ndak jawab ya.
Enggak bisa. Apa dia manusia enggak? Berarti kayak alasan ini goro. Kita bisa berpikir karena kita manusia. Lah wong edan niku ora ya manusa, tapi kok ora iso mikir. Terus ora manusa. Berarti sebab pemikiran itu mergo manusa apa mergo kersane pangeran? Kersane pangeran. Nah kalau sebab agar manusa iso mikir, wong setro wong edan, wong bingung kan ya. Iku ora iso mikir. Padahal tetap menu. Tapi ketika kandhane ngono yo ngantuk. Kita yang bisa berpikir karena manusia. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusia. Ngono iku yo kok dosen kadang ya Allah. Iya kok iso. Kok iso ngono piye jajal. Kalau manusia menjadi sebab iso mikir, mesti ini setruk lah iso mikir. Edan lah iso mikir karena sebabnya masih ada. Yaiku dekne menu. Paham? Paham tenan to? Semari iso mikir ya kersane pangeran. Mulane cara wong saleh-saleh pokoke masyaallah kana malam biasa. Ya, pangeran kersane ya ono ora ono. Tapi kan kita umumnya wong ngomong ngono, dosen kita ngomong ngono, kiai kita ngomong ngono, mubalek wis melek goblok ngono aku ya akhire melek goblok ketakoki wong. Kenapa Gus manusa iso mikir? Ya mergo manusa. Tapi mergo dikersakno pangeran tak tambahi ngono mergo aku kuwatir kok salahno pangeran. Wis akeh cara mantek kan logika. Iki iso mikir mergo manusa. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Saiki wong edan wong setru yang masih manusia, ternyata sudah ada bisa mikir. Berarti alasan iso mikir mergo manusa apa mergo kowe? Terus nambahi kriteria. Maksudnya ya manusa sing waras. Sing ngene sing berarti definisinya kan gagal kan? Bukan sekedar manusia saja. Manusa sing waras. Ya tak tambahi wedhus sing waras iso mikir. Ya kan sama. Iso mikir kan, ana bahaya ya mlayu. Mau wedhus ora iso mikir, iku mestine nak mlaku ya nabrak-nabrak. Ono dihindari. Misale ono jelowakan ya dipencu. Artinya dia menghindari barang yang bahaya. Buta kawin golek sing wedok ora sing sak jenis. Artinya wedhus ora LGBT lho iki mboten. Nak kawin ya golek sing beda jenis, ora sing sejenis. Lah saiki manusa malah kadang aneh-aneh. Mulane kita percaya, nah Quran ngendikan kita percaya. Quran ngendikan wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbih. Setiap yang di alam raya ini semuanya membaca tasbih. Meskipun kalian semua tidak paham karena mereka baca apa tasbih, tapi tetap amanna wa saddaqna apa? Amanna wa saddaqna. Jelas alam taro anna wa yasbiqu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu. Itu kan dihitung semua. Itu semuanya enggak makhluk yang punya akal. Apa kamu tidak melihat bahwa pada Allah itu sujud dihitung pertama asyamsu matahari wal qamaru wan nujumu wal jibalu gunung wasyajaru wad dawabu kabeh sujud. Tapi nak manusa mau wakati rum minan yo. Jadi sing ra waras sapa sih kan. Enak. Cocok kandhani. Mana mau Quran dangen. Syukur-syukur ya hafal, ora hafal ora usah angen-angen. Oh, saiki ora usuk, sing hafal Quran ngritik sing hafal ora paham. Sing hafal ngritik sing paham ora hafal. Wong padha ora sempurna nek kok kritik-kritikan. Berak ngritik asline kudune kula. Yo hafal yo paham, tapi kan kiai kan rapi ngenyek wong, haram ngenyek wong. Ngelam ya ora oleh ngono kok dilem. Jadi kalau latih gitu, sampai nak carane kepingin iman awal itu disebut wa huwal ladzi yabda'ul khalqa. Kita warai gitu. Nek pengen iman ngiridani Allah, bayangno kowe dadi makhluk pertama sing digawe Allah. Engko imanem terus ketolak. Mergo setiap Allah berargumentasi iku mesti bangga dengan sifat dzate sing ansa'aha awalamarno. Ansa'aha awalamarno. Sing menciptakan kawitan. Misalnya sampai kita budhe. Kowe jawab kan sitok. Nah ana wong wedok wayu sing mari ke syahwat iku mergo buka aurat apa mergo wong wedok iku wayu. Saya jawab. Jawab wis sitok. Ora kliru ora apa-apa wong santri yo. Enggak jawab. Kan misalnya gini. Orang Jogja ya atau orang Solo atau orang mana saja. Wayu. Wayu. Terus misalnya buka auratnya, terus Rukin sahabat macam wis hiper. Terus takut, kan kok sahabat. Nah gini, terus wong aurat di lereng dalan-dalan kalau ya sahabat. Berarti kayak mari sahabat, mergo buka aurat. Oke, dalam banyak hal bisa dibenarkan. Saiki wong wedok sing Rukin sahabat mau tak klambeni, tak celana.
wong Afrika sing paling ayu sak negara Afrika. Yang tercantik tak kon nuduh ngarep Rukin. Kira-kira Melayu ta sahabat? Melayu. Padahal dia pemenang Miss di Afrika. Karena Allah mendesain seleranya lelaki Jawa itu tidak bisa mencintai cantik ala Afrika. Orang Afrika rawong Jawa sing jare paling ayu. Orang Afrika cempeh kok kapur putih kabeh. Tapi kowe rawong Afrika paling ayu wong koyo areng kok. Sehingga kalau kita melihat TV Miss Afrika diperkosa, aku yang Melayu kok. Aku ditawani ora gelem kok ngadeg. Artinya apa coba? Sekarang ini menjadikan kamu syahwat itu kita tidak tahu. Cuma pantasnya ngomong aku syahwat mergo wedok buka aurat. Sebetulnya tidak juga. Coba orang Afrika buka aurat ning ngarep. Yang paling cantik menurut orang Afrika. Ki syahwat orang. Karena kamu tidak didesain begitu oleh Allah awal amarah. Kita tidak didesain untuk syahwat sama orang apa? Afrika. Orang Afrika juga enggak didesain untuk sahabat sama orang Jawa. Itu disebut ansyaha. Semuanya kalau desainnya ndak ya ndak. Nah termasuk kita ini enggak didesain Allah untuk memahami omongannya hewan. Sehingga kita ndak paham. Coba kalau Nabi Sulaiman dia didesain Allah untuk memahami omongannya hewan. Sehingga bisa paham. Lah gara-gara kira paham terus nganggep hewan ora iso omong, ora iso berpikir. Jadi kan berarti kamu pakai ukuran kamu sendiri. Paham sih kalau maksudnya? Nah ini kelirunya kita. Makanya iman yang benar adalah iman sing eling ansaha awal. Nah, itu penting, kangge iman penting. Sehingga kita ada janggal kalau ada kejadian apa saja. Terus kedua misalnya begini. Kamu keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini, Nabi Musa saja yang nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan, arini anggur ilaika qolalan taron. Kamu nggak bisa melihat saya. Nak dari ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah gitu. Bocah kok goblok ngono. Mu'tazilah iku goblok jahil. Orang goblok menap Allah mau ngendikan ngene, rungokno tak predali sithik setok. Lantaroni kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan lan uro, saya ini tidak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang nggak bisa di. Tapi kalau kamu nggak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu tidak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, fanin, bisa rusak, profan, tidak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat desain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi yaitu Allah Subhanahu wa taala. Sementara manusia di dunia itu didesain enggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah kepen ro aku tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu. Bareng gunung lagi ape tajaline pangeran hancur. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajaliku hancur kok kowe. Suwakar Musa nopo? Masalahnya semua yang di dunia ini masih di dunia didesain profan. Halak, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan lantaroni kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa di. Wah itu jelimet sekali ilmu fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing dari barang angel berarti capin. Berarti wong bodoh itu. Jadi kena tak warai carane ngelem wong bodoh. Ilmu itu angel. Sing dari barang angel berarti wong. Berarti wong bodoh itu. Mergo menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama sampean itu orang pinter. Karena menghindari sesuatu yang apa? Aneh. Kayak wong menek jambean dong, Mas. Dari sing delok kan. Wong njupuk kaos sak direwangi blepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel aduk tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pinter karena ada ikut mergo menek jambean itu. Berarti gak dari barang angel itu. Saya yakin yang ngaji di sini semua ngerti kok. Ilmu tafsir wae. Terus kamu menghindari barang berarti makanya keyakinan kula sampean itu
Kalau baleni malah gitu. Jadi kalau suwun nak sampean kepen imane diridani Allah niku eling-eling nak Allah sing ansyaha Allah. Lalu Nabi Muhammad itu banggane pol ambek teori, bukan masyhur. Nabi nate ngendikan santai-santai ngendikan. Cung rano penyakit menular. Singkat cerita orang Yahudi itu kan ingin mempermalukan Nabi salah teori. Singkat cerita ada beberapa orang, ya ada orang Bedui, orang Yahudi. Tentu yang paling berkepentingan Yahudi. Ono unta waras dijejero unta gudikan. Sing waras melok napa? Gudikan. Nabi pun kadung ngendikan orang ono penyakit menular. Akhirnya kanjeng Nabi diceluk, "Ya Muhammad, kata kamu tidak ada penyakit menular. Ini unta waras tak jejero sing gudikan kok melok." Tapi Nabi pinter. Sing bakas unta kedua sapa lho? Iki gudikan ketularan di, ketularan niki Mat Muhammad ngomong Yahudi. Lah iki ketularan sapa? Asli. Sebetulnya Pak, iya ketika dikatakan menular kan yang kedua ketiga Nabi takokane, "Yo iku ketularan iki." Lah yo jaremu ora ana penyakit menular, berarti teorimu salah. Lah iki ketularan sapa? Sing disebut Nabi unta pertama sing napa? Gudikan. Makanya kalau kamu mengatakan unta mesti lahir kok unta, manusia kok manusia, lah Adam lahir kok sapa? Kok lemah kan? Makanya kon eling ansyaha awalan. Misalnya ono hadis kok gak ono penyakit menular. Bukannya Nabi ingkar ilmu medis ada beberapa yang tanda, tapi Nabi tahu piye-piye awale kabeh kok Allah. Misalnya kayak menular kok iki. Lah yang pertama mesti asli sangka Allah. Lane Nabi takok, "Lagi ketularan konti, kok iki, Mat, kok iki. Lagi ketularan sapa?" Asli, Mat. Lah iya maksudku sing iki. Wah, lagi disebut ansyaha awalan. Kula suwun wae dilatih sampai sampean duwe iman sing diridani napa. Misalnya ngeten iki contoh, kaya kowe mati kan ya ora roh, dadi lemah macam-macam. Terus tangiku piye? Paling gak kita seling meneh. Ya aku zaman mani ya ora roh carane dadi manusa. Nyatane saiki dadi artinya ketika kita dengan waat otak normal ditakoki mani iki iso dadi manusa ta ora? Kita pun mengatakan tidak mungkin mani kok dadi manusa. Artinya kita tidak mengatakan teorinya kita pun tidak bisa ini menjadikan manusia. Nyatane dadi manusa mlete iso utang, iso bulet macam-macam ngrameni dunya. Terus sekarang kita jadi lemah lagi, jadi turun. Ya kita ingat dulu ketika kita jadi manusia rupa-rupanya Nabi Adam, ya kok lemah. Nyatanya sudah di Nabi Adam berhabitat berpopulasi miliatan manusia. Lah saiki jadi lemah meneh, kenapa Allah tidak bisa zaman Nabi Adam ya kok lemah. Lagi-lagi yang menyelamatkan iman adalah ingat ansyaha awal amar. Produk awal yang produk Allah sing awal. Paham itu? Dilatih terus. Kok eling zaman apa? Awal. Makanya Allah sering mengungkapkan apa? Ansyaha apa? Awal. Kon terus dilatih ngoten. Nganti imane sampean iman sing an ilmi. Nak sudah iman dari ilmu itu baru iman sing sesuai ayat Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Iman sing karena fa'lam, karena tahu, bukan karena jumlahe. Maca la ilaha sing 1000, ganjarane ngene nak 2000 sak dibangune paket. Jumlah-jumlahan. Ya nek ana wong sing wiridan ngono ya keben, tapi kita ahlul ilm gak urusan dengan itu. Maksudnya ya ora nentang tapi tidak urusan kita, yang penting itu kualitas pahamnya bukan apa? Jumlahnya. Karena tentang la ilaha illallah wong ngendikan fa'lam, kamu harus tahu betul kalau faktor di alam raya ini la ilaha illallah. Mulane alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats. Kita hidup ya karena kekuatan Allah. Nanti kita mati pun karena kekuatan Allah. Kita bisa bangkit lagi juga karena kekuatan ora kok jumlahe. Tapi nak melok toreko yang gurumu mensalahkan jumlah ya melok wae. Tapi nak pas ngaji aku ya melok ilmune. Kan malah di ilmu loro. Tapi aja separuh-separuh ilmune ya ora paham, toreko ya ora paham. Wah, kasus. Makanya enggak ada orang semulia ahlul ilm karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau dinomor-3kan dari syahadatnya Allah dan malaikat. Itu mau ahlul ilm. Pertama Allah syahidah bi nafsi. Syahidah wa annahu la ilaha illa huwa. Jelas normal kan Allah bersyahadat. Wal malaikatu. Nomor 3 napa? Wa ulul ilmi. Enggak ada di Quran wa ulul ibadah. Karena orang ibadah itu paling salat. Salat wiridan, jumlah piro, bari kuwe sangop mulai lalu mangan, wis ngono-ngono. Itu mungkin dia soleh ahli jannah, tapi enggak menolong hujahnya Allah. Enggak menolong. Tapi kalau ahlul ilm menolong hujahnya Allah. Misalnya orang enggak percaya, wis dadi lemah kok tangi meneh. Loh sekarang manusia yang miliaran ini asalnya siapa coba? Adam. Dan Adam di hari apa coba? Lemah. Artinya Allah membuktikan bahwa dari lemah bisa jadi sekian miliar
orang. Dan itu kita saksikan sekarang. Kenapa nanti enggak puasa? Wong Allah tambah suwe dadi pangeran kan tambah pengalaman mesti. Lah yo zaman dhisik pangerane iso gawe lemah dadi Nabi Adam. Terus dadi miliatan. Coba sampean saiki pikir. Nabi Adam berarti di punggungnya itu ada gen miliatan orang yang dipersiapkan ila yaumil. Nabi Adam kan master, berarti di punggungnya Adam ini ada sperma orang melalui Nabi Adam ila yaumil. Gampang gak nitipno sperma di satu orang untuk calon cadangan ila yaumil. Itu bisa terus dadi wong sing kriting, sing bulet, sing bangir, sing boling. Wah, angel gawe manusa. Iku wae iso. Yo saiki wujud kita saksikan. Kemudian pangeran wis dadi pangeran suwi, barang kowe dadi lemah neh kowe ndarani pangeran saiki ra iso. Lah kok aneh. Tambah pengalaman kok barani tambah iso. Lah ini pentingnya ahlul ilm. Syahadahnya ahlul ilm menopang agama Islam. Mulane Allah ngelem ahlul ilm sampai wa ulul ilm. Jadi syahadatu wa syahadatul malaikah ketika syahadatu ulil ilm. Jadi syahidawu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Mulane dawuh Imam Syafi'i, dawuh ulama-ulama, ilam takun al ulama wa auliya alillah fama ala wajil ardi min wali. Nah ulama sebagai prawali ning donya wis ora ono napa. Saiki wong awam kan seneng diarani wali sing keramat. Gitu ngono dhuwitmu akeh wali. Ana wong keramat iso nebak isine atimu wali. Nah, jadi bapak nangnya wali, wali dak meletes. Padha wali ra akun, bapak dia nak piye. Lah iya ndekne apal 3 ayat, jus 30 era nanya dadi wali. Mosok sing 30 jus gak wali, aneh-aneh wong. Din bapak kula senengane guyon. Tapi cara kula nggih ana bener. Sekarang misalnya saya terkenal wali, misalnya saya ada alim seperti ini, terkenal wali. Paling kalau saya terkenal wali itu kan ana wong kultus ya, misalnya Rukin kultus salam templek 200.000, Mustafa kultus salam templek 200.000. Yang untung itu saya, terus juga ya mapi juga yang terkenal wali. Oke, itu mungkin bagus. Tapi untungnya bagi Islam apa? Beda kalau ulama, dia ngajarkan ini najis, ini suci, ini halal, ini haram. Sholat Jum'ah yang sah itu begini, yang enggak sah begini. Tawaf yang sah begini. Itu tatanan Islam menjadi tertata. Lalu manfaatnya ngono kanggo anggap wali. Sing kowe njuk donga mandi mbok anggap wali, wong kok egois ngono. Berarti kowe kan nak sing untungno kowe mbok anggap wali, sing ora untungno kowe. Wong ulama iku malah nguntungno mlakune Islam mergo nerangno halal haram pucuk goblok iki ngono. Ora rido donya akhirat, yakin bener itu bahaya bagi Islam. Enggak apa-apa, kamu walikan orang siapa saja enggak apa-apa, enggak masalah bagi saya. Tapi jogeman kayak gak malekno ulama. Ulama sing ngajari tawaf sing sah dimulai kok Hajar Aswad, mutere ping 7. Nak kowe keliru ning awale Hajar Aswad milih mundur ben aman, ben jelas ning Hajar syaratnya kudu duwe wudu, ora oleh nganggo pakaian berjahit. Sing nerangno detail ora mbok anggap wali, mbok anggap wali mergo ana mbah terkenal wali mbok suwani mbah dong ana kaji yo, Cung. Terus kowe ujug-ujug duwe dhuwit saji. Sing wali iku sing terangno rocos sam. Yo gak apa-apa, wong iku barani wali ra apa-apa, tapi sing wong alim ku arani wali. Tapi kula lah barani wali ora seneng. Mesti ngarani kowe wae. Tapi kula yakin, yakin. Ora ana ulama sing gak wali. Kula ora darani kula, kabeh ulama mesti wali. Asal ulama tenan. Waras maksudnya. Mergo tadi wong ku cek ya wong cek goblok. Kalau bapak saya dalam itu marah besar. Bapak itu kalau sama ulama itu hormatnya. Saya tuh sering zaman beliau sugeng. Ana wali ya biasa beliau nyucup, orang terkenal wali beliau nyucup, tapi ya biasa. Jadi kalau sama ulama itu ya sampai nyun sewu menyediakan uang untuk ngaturi apa saja yang dimiliki. Ya karena beliau bagi saya wali mati wis Islam rapati kroso. Jadi ulama sing mati itu kroso. Ya coba misalnya sampean segini sekarang coba. Islam ini jalan karena coba orang tawaf sah karena fatwanya siapa? Orang sholat sah karena fatwanya siapa? Kawin sah karena fatwanya siapa? Ra oleh kawin mbek mahram, ra oleh kawin mbek wong sing urung dipegat sing lanang. Jika ragu dipegat orang ku sing lanang ningkat al aslu adamut tolak. Atau sing lanang dikonfirmasi ngono pancen sing wedok mandorot kon rapat ning hakim sehingga mlebune ora bab tolak tapi bab fasun. Nek wong ngatur kehidupan ulama, nata kehidupan. Tapi nek ndonga ora pati mandi, ulama itu mergo ncen awale ora kepengin mandi. Oh, kula misale ana wong ndek donga Gus kula dongakno ngene-ngene kula lah.
Ya tapi orang donga aku rapati mandi wis kadung dadi ulama biasanya apa-apa ben terserah pangeran. Ulama ora iso Kang donga tenanan ora iso mergo ngerti. Kersane pangeran luwih apik. Kan ada etikanya. Jogeman ngatur pangeran. Pangeran ngatur dunia wis apik. Ora usah kecangkeman intervensi. Wis. Jadi akhirnya donga ku rapati mantep, Dik. Karena di kitab-kitab karangan ulama itu banyak cerita donga salah alamat. Kalau kan ada cerita tentang mereka, sama lihat di hikam, ono wong itu wali, tapi rada bodoh. Bedino kerja manol, hamal itu manol yang pasar. Dina ono wong ngangkat barang, dia sing ngangkat terus ndok duwe. Akhirnya ndok duwe nggo sarapan dia semulai. Kok dia wali. Suwe-suwe itu nggak Gusti sampean tahu kalau saya ini orang yang paling senang ibadah. Kulo untuk sego sak piring wis mulai, mergo kepen ibadah jenengan. Tapi cek inane kulo, apa untuk sego sak piring kok dadi manol. Maka saya minta engkau ya Allah kasih rezeki saya yang tanpa kerja. Singkat cerita dia ngantor hari kedua atau ketiga dituduh nyolong terus di penjara. Penjara iso untuk orang suman, sore untuk orang suman. Protesnya ya Allah kenapa harus di penjara? Terus sampai Allah dijawab, bukankah kamu minta rezeki yang tanpa kerja? Uang di penjara kan dapat rezeki tanpa. Terus dia ada protes. Ya Allah mbak, ndak ini maksudnya. Salah dia wis minta rezeki yang tanpa. Yo LP itu. Nah jangan-jangan orang yang sekarang di penjara memang pernah berdoa dapat makanan, dapat rezeki tanpa kerja. Lalu usah dongo ngono-ngono. Dongo iku njuk mati husnul khotimah, njuk amale ditampa. Satu kok aneh-aneh. Lalu ana guyonan, nah iki sing guyonan masyhur. Rame kan guyonan viral. Kulo diceritani wong sing nganggur. Ana wong dongo kepengin di sekelilingi wanita cantik, sebetulnya jadi bakul sayur. Dungo ya Allah hanya kipas-kipas ada uang ditetir bakul sate. Karena dia padahal dia maksudnya tidak seperti itu, tapi salah ya kecangkeman. Kecangkeman. Makanya di kitab-kitab doa itu Allah akan mengabulkan kamu dengan sesuatu yang dipilihkan Allah, bukan yang dipilih sendiri oleh kamu. Karena nggak ada jaminan yang kamu pilih itu lebih. Coba akhirat itu selawas-lawas. Tentu kita ingin semua doa kita tentang akhirat itu dikabulkan. Sementara yang dunia mau semen. Kenapa kamu berdoa untuk dunia serius padahal durasi waktunya hanya semen? Dan semua ulama pikirannya seperti itu. Mulane donga ora pati semangat. Lan sampe jadi dongan aku, ora pati mandi. Jan ora kepengin mandi, ya biasa wae. Wong nganti saiki jarang donga. Di kula biasane donga nggih. Nah, ya jarang ya. Misale donga ya Allah, mugi-mugi agama niki menangi kula agama niku urip. Soal agama niki tafsir urip, fikih urip. Karena saya lebih berkepentingan agama ini jalan ketimbang hak-hak saya. Lan kula eling kritikin bapak. Lah iya ono kiai tamune akeh untuk gula akeh untuk salam tempel akeh terus bangga umat ya. Wong sing nguntuh ndekne ora Islam. Nah, ndekne wali tenan, mulang halal haram, mulang carane saya ibadah. Itu sing untung Islam. Maksudnya terus hidup ini tertata karena ada halal haram, ada aturan Tapi ngomong kayak kula kan resiko. Resiko macam-macam. Jangan fitnah, jangan. Tapi ini kan ilmu, saya ingatkan. Ini ilmu, kita harus ngomong. Karena memang Allah ngendikan seperti itu, syahidawahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Iku sing iso imam bil qist. Bisa berdiri tegak. Ya misalnya itu tadi. Ana wong keramat ndongakno kowe iso kaji. Terus kowe rezekimu akeh. Oke, kamu cucuk, kamu salami templek, kamu hormati enggak apa-apa. Tapi kowe iso kaji terus wali mau ora iso nerangno carane sae tawaf, carane sae wukuf. Terus kowe kaji nganggo dhuwit iku. Terus gunane kaji iku apa? Nek gak dipandu mbek ilmune. Sing mari sam kaji ku ilmune mikote kok kene. Nggih, kok nak tawaf dimulai kok kene. Syarat sae tawaf ngene. Iku sing iki ra mbok arani wali, perkarane mau kecangkeman gawe aturan. Mbah kok kono barang sing penting dongano mabrur ya mabrur nak muni syarat bocah goblok. Tapi saiki ku wong ngurmati ulama ora pati. Kemarin tuh ada satu kejadian, teman saya tuh alim, di Mekah lama alim. Dia sering ke rumah saya. Dolan di satu tempat, ono wong terkenal wali, dia ini rata terkenal wali. Wong do nyucup kabeh di Baroguri, oleh gelut. Asem ke wong di Barot.
Lah tawon, kok yo bento bisa nang ulama kok gelo. Ora usah gelo. Ya ora usah, tapi wis kadung gelo. Nah, kula mboten nate gelo. Kula nggih bolak-balik di satu acara sing dibaro malah seneng. Biasa mawon. Tapi yang jelas saya menikmati ilmu ya, karena menurut saya ilmu ini yang menjaga agama. Itu tadi, misalnya ada orang nggak percaya bahwa manusia setelah jadi lemah ini nanti bangkit lagi. Sekarang tanyakan ke orang itu, sekarang manusia yang sekarang berjuta-juta itu coba materinya dari apa? Dari Nabi Adam. Dan Nabi Adam dari bumi. Kalau kamu bisa menyaksikan keajaiban Allah sekarang, kenapa kamu mengingkari keajaiban Allah yang nanti? Kok aneh, barang sing wis nyata jadi bukti kamu ingkar? Itu yang punya kefasihan begitu pasti ulama. Saya pernah berdebat sama orang yang rodok PKI. Ditantang begini, Pak Bahar, saya tidak bisa percaya ada Tuhan. Sebelum Anda bisa menjelaskan asal-usul Tuhan gimana? Ya saya yakin. Tapi kamu mau sadar? Mau Pak? Siap. Sekarang begini saja, anggap saja dunia ini nggak ada semua. Ya nggak ada semua. Terus kok tahu-tahu ada karena apa? Ya temannya tahu-tahu ada. Quran itu mengajari seperti ini. Tak terangkan bahwa Islam itu logis. Sekarang kalau awal dunia ini nggak ada, berarti yang pertama kan sesuatu yang bernama al-adam nggak ada. Sekarang barang nggak ada menjadi sebab barang yang ada itu mukhal enggak? Barang nggak ada, tapi menjadi penyebab bagi sesuatu yang tambah sarap tuh. Kok sarap? Ya alam raya ini dulu kan nggak ada. Tahu-tahu ada, kata dia disebabkan sesuatu yang nggak ada. Lu nggak ono kok jadi. Makanya dalam Islam mengatakan alam raya ini ada pasti penyebabnya adalah sesuatu yang ada. Nah ini ada yang super disebut wajibil wujud. Zat yang wajib wujudnya. Karena alam ini kadung ada. Kalau kadung ada pasti penyebabnya sesuatu yang ada. Yang ada ini disebut wajibil wujud. Akhirnya dia ini percaya. Masuk akal juga. Masuk akal bambu ya pancen masuk akal putar. Ini lagi-lagi ulama yang bisa jaga ini ulama. Dan saya bisa gini karena barokahnya saya ngaji Quran. Yaitu Quran kalau melatih kita, gak apa-apa mereka Tuhan kata Allah. Tapi buktikan mereka menciptakan langit bumi. Kata Allah, am khalaqus samawati wal ardo. Gak apa-apa mereka mengaku Tuhan. Tapi buktikan kalau mereka menciptakan langit bumi. Mereka gak bisa buktikan kalau menciptakan langit. Kata Allah, ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan fusim. Saya tidak bisa melihat mereka menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan dirinya sendiri. Terus Allah terus berargumentasi, termasuk menutup amkuliku min ghairi syai'in. Apa mereka diciptakan tanpa sebab? Amhumul khaliqun atau mereka memang pencipta? Coba kalau mereka orang-orang merasa pencipta, mereka lahir di mana di bumi? Dulu mana mereka dengan buminya? Dulu buminya. Bagaimana mungkin dulu buminya kalau mereka mengklaim menciptakan? Itu terus di akhir surat At-Tur itu Allah berargumen terus. Sampai akhirnya orang yakin bahwa alam ini butuh pencipta. Yang pencipta itu kita sifati wajibil. Lagi-lagi ulama. Orang buat anggap wali mau perkara nak donga ora tahu. Enggak apa-apa. Kula lah ora tersinggung ora barani wali ulama keren ulama. Dalam tatanan itu keren apa? Karena kalau ulama mesti wali, nak wali tidak mesti. Ini bukan urusan sentimen enggak ya, biar sampean enggak salah jalur, hormati ulama. Ndak harus saya. Kalau sampean enggak menghormati saya enggak apa-apa. Gunane opo lek dihormati wong ora penting. Tapi yang penting sampean ngerti, syahadatu ahlil ilm ini adalah satu-satunya makhluk yang disebut Allah. Malaikat karuan kan makhluk di luar kultur manusia. Disebut mau telu tok. Syahidawahu annahu la ilaha illa huwa, nomor 2 wal malaikatu, nomor 3 wa ulul ilm. Jadi ulul ilmu itu keren betul. Karena ulul ilmi ini yang menjaga tauhid, menjaga sah tidaknya ibadah, baik tidaknya muamalah. Ya, benar di daerah tertentu keren. Wong sing terkenal dongane napa? Kula bolak-balik sowan tiyang sing terkenal dongane Madura atau juk donga. Kadang nganti kiai ini tak Gus gak juk dongane, gak. Donga mandi aku. Karena bagi saya itu terus ape opo? Amen donga-donga ning dunya aku perintah Allah ora dilakoni. Nopang agamane ora dilakoni ben njaluk sing dijono. Untek kok eleke. Coba kowe isin gak misale kowe duwe bapak apian. Kon nyapu ra gelem, kon ngubah mobile gak gelem, kon macul gak gelem, amen njaluk iku anak yang baik apa anak sing apik. Lha yo kowe ngit mai ra tau, jaluke sing giat.
Nek kowe waras dadi kawulane Allah khidmah sik ning agama, murid-murid agama. Engko kadang-kadang wah, men golek wong sing dungane mandi. Golek teng mandi berarti wong golek tukang jaluk. Wong ngit maya agama ora tau nak njaluk dian terus. Tak diloro ya ora trimo. Ora oleh gak urip ngono ora. Nek lakoni ya Allah ora cerdas. Bahaya, ya baik bagi agama itu tidak ada. Lalu kalau suwon, fatonai Nabi itu dijaga. Nabi itu secerdas itu. Bahkan saya bersaksi sendiri, wong Yahudi cerdas-cerdasnya wong itu nggak pernah menang debat sama Nabi. Karena Nabi itu memang ada kecerdasan nubuah. Seolah lagi ada kecerdasan apa? Nubuah. Padahal Nabi nak ngendikan ya simpel. Itu yang tadi masalah akidah. Yang kedua masalah sosial. Nabi nak ngendikan itu yang menangan. Fatona. Nabi pernah ngendikan gini. Al-qatil wal maqtul finnar, yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Yang duel loh maksudnya ya. Saya ulang lagi tapi yang kasusnya bukan duel. Duel itu bertarung, apa? Bukan kalau kamu tidur tak bunuh, itu berarti kamu mazlum, apa? Dizalimi. Ada orang duel, terus yang satu mati. Kata Nabi, yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Ini kan tentu janggal. Makanya sahabat tanya, "Ya Rasulullah, hadza al-qatil fama balul maqtul." Oke, saya terima kalau yang membunuh itu di neraka. Lalu dosanya yang dibunuh apa? Dia kan korban. Cara pikirannya sahabat dia ini korban. Kata Nabi apa? Innahu kana harison ala qatli sahibi. Dia pun mentalnya pembunuh. Cuma nasibnya jelek saja dia terbunuh. Tapi mentalnya juga ketika seseorang duel, ini kan sama-sama ingin membunuh. Cuma nasibnya buruk, yang satu ini terbunuh, ini fakta. Tapi mentalnya apa coba? Pembunuh. Nah, itu hebatnya cerdasnya Nabi. Makanya Nabi jawab simpel, innahu kana harison ala qatli sahibi. Sebetulnya yang terbunuh mentalnya juga pembunuh. Itu fatonahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cerdas sekali. Sehingga agama ini bisa terjaga. Nah, sekarang itu enggak. Orang itu mendahulukan ibadah, enggak boleh. Ibadah itu harus dikawal ilmu. Wa kuluman biwiri ilmin ya'malu fa a'maluhu marjudatun apa? Karena setiap ibadah yang enggak dikawal ilmu ini ibadah pun ya sia. Itu Habib Zain bin Semit, Habib yang sekarang mungkin keyakinan saya yang paling alim di Medina sekarang ya Habib Zain. Karena kemarin ada Habib Salim Asyadiri sudah wafat kemarin, beliau orangnya. Dulu orang alim yang kalangan Habaib kan Said Muhammad, terus Habib Zain, Habib Salim Asyadiri yang seangkatan itu. Itu Habib Zain cerita gini di kitab Manhajus Sawi, ada orang abid bodoh. Saking bodohnya itu dia ngaji, kata kiainya gini, sing darani zina iku wong lanang ngeloni wong wedok liya. Nganti alat kelamine mlebu alat vaginane wong wedok. Terus iku jenenge zina. Singkat cerita dene iku wong ahli ibadah mau zina. Tuku khimar wedok dienggo penyalur seke dene. Mergo sing penting ora wong wedok. Betapa bahayanya bodoh, padahal dia ahli ibadah. Kedua yang diceritakan I'anatul Thalibin, luwih elek menan sing diceritakno I'an, luwih naif. Ada orang alim tapi fasik. Saking fasiknya dia itu seneng mabuk. Tapi wong jek di sisi asih saleh nak mabuk ning masjid. Ya kaya wong zaman akhir, kan ono to wong fasik tapi semi saleh. Semi saleh ngene, ono wong fasik tapi nek ning terminal lagi gelem uripe ya ning pondok, ning nggon ngaji, tapi tetep fasik. Sing dibodoni ku ya ora wong terminal ya santri. Manjer rodok saleh. Mabuk. Ya dia sering tidur di masjid tapi mabuk. Yang satu abid ini ahli ibadah tidak punya ilmu. Nah, terus ada dua ulama debat, afdol mana? Yang satu bilang afdol yang alim fasik. Yang satu afdol yang abid bodoh. Ya saya tes. Terus dua ulama ini datang ke abid yang bodoh. Pas wiridan. Wiridan ya dulu mah kan mestinya gedek, pokoknya transparan dah kayak sekarang. Pas wiridan si yang ngetes tadi bilang gini. Ya abdi ana rabbuka, saya ini Tuhan kamu. Seneng aku mbok ibadahmu. Saiki tak nobatno aku ridho mbek kowe, saya rasa ibadah tenang ae tak ridani. Lha iku langsung sujud syukur, matur nuwun Gusti, matur nuwun. Ya. Ora ngerti patene iki. Matur nuwun Gusti. Napa? Ibadah kula pun jenengan tampi. Semenang sing ndek pendapat napa? Mun HP ini dipateni mon, sak iso-isane.
Seneng, gore Gusti kula sesuk isra ibadah, isuke isra ibadah meneh. Terus jare sing berpendapat wong alim di Abdul wis menang. Delok jagomu. Wong kok bintone ngono. Nak ndekne iso ngaji mesti ngerti nak kalame Allah ora padha mek kalame menu. Wong nganggo huruf kalimate karo dene ora kaidah wong ra nabi ora mungkin diomongi pangeran iku ora nabi kok GR. Diomongi pangeran bintu jagomu iku bintu. Wis saiki tes golek wong alim wis. Warane wis. Pas mabuk ini pikir masjid. Mak mabuk tenan. Wis mabuk jenenge wong mabuk. Ya ngono kok. Ndelik mendingin. Ya abdi saya lama sekali melihat kamu maksiat. Boyo isin mbek aku. Abdi pangeran. Wong kok amen maksiat ae. Boyo isin mbek aku. Sing mabuk mau golek pedhong. Hei fulan, kowe tak ulang pangeran iku sapa? Pangeran kok ngomong koyo kowe dibedak. Dadi dekne mabuk teki jek ro nek Allah lesa kami slihi. Seo. Dibedak. Mlayu wong lho. Lho, jajal wong lho ora waras lae jek ro. Di pangeran di ora. Karena kalau wong ngerti ngaji kan ngerti kita itu ora nabi. Mungkin enggak ada nabi didhawuhi pangeran, enggak jawab. Enggak mungkin karena Nabi Muhammad nabi akhir. Enggak mungkin ada orang lain dikhotopi Allah langsung. Mestinya nek sing ibadah mau ngerti kan yo ora jawab. Pas ana ngono wong nganggur. Terus siram banyu. Enggak malah matur nuwun Gusti, matur nuwun sesuk bebas pun. Sehingga keyakinan ulama orang alim fasik dengan abid budu masih afdal orang alim fasik. Karena setidaknya enggak merubah konstitusinya Allah Subhanahu. Ini kalau kamu percaya berarti kan dia mengatakan ada orang setelah Nabi Muhammad sing diomongi Allah. Kalau abid ini kamu terima berarti merusak akidah Islam. Ada orang di luar Nabi yang dingendikani. Kalau orang ini kamu percaya orang lain ngomong itu semua berapa ribu Nabi? Karena semuanya untuk khitopi Allah Subhanahu merusak Islam to ora. Tapi nek sing mabuk kan dekne dhewe, engko nek mati-mati dhewe kena penyakit. Tapi kan dekne dhewe sing mati tidak merusak akidah yang lain. Momene cek iso bedak bareng. Masyhur, dadi gede golek pentung ya fulan ulimu kal ana rabbak. Kowe tak ulang pangeran iku sapa? Ora ana pangeran ngene iku ning dinggon pangeran ora padha mek makhluk. Untunge ra kecekel kalau. Walhasil akhirnya menang sing darani wong alim fasik luwih afdal timbang wong bodoh ahli. Ya syukur-syukur sing alim mboten fasik. Tapi kan yo angel. Tapi sing soleh mau yo asline yo ora soleh-soleh banget. Ya kan merusak akidah coba. Sampean keyakinannya apa dalam Islam? La nabiyya ba'di. Setelah Rasulullah Muhammad enggak ada nabi. Kalau enggak ada nabi berarti enggak ada wahyu. Kalau enggak ada wahyu berarti enggak ada lagi orang yang ditinggalkan Allah langsung. Berarti dia perusak akidah ndak yang mengatakan Allah ngomong langsung. Ngawur sekali. Jadi kalau ribuan orang begitu, kacau betul Islam. Dia hadmu, wah merusak. Karena kalau suwon guys, pokoknya ngaji. Kefasadun kabirun alimun apa mutahatiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutamanasiku. Jadi perusahaan dunia, nak ono wong alim pak. Tapi luwih rusak meneh, nak ono ahli ibadah. Tapi saiki zaman akhir, wis kudu ra ibadah malah. Saiki zaman akhir. Mun kula terus nang. Dadi kula suwun pokoke nak niki nggih tesih ngaji tentang ini ben sampean eling awale Allah gawe langit bumi dimulai dina Ahad. Saiki gue eling-elingan nak kita iku eling. Nak kowe imanem ben kuat ku eling bahwa kita ini pernah ndak ada. Iku Allah wae iso gawe Nabi Adam sangka lemah. Apa meneh sumben wis jadi lemah, materinya ada, tentu lebih mudah. Sumastawa mengkono di munggah sapa wa taala ala arsy ing atase aras. Bahwa te aras fil lughati ing dalam lughat itu sarirul mulki iku singgasanane raja. Istilah an kelawan munggah yaliku kang layak apa munggah di iklan Allah. Jika rasa bayang nur sono kursi ini Allah duduk enggak. Tetap Allah itu napa laisa kamislihi. Ini tak tambahi lagi tradisinya ulama dalam bab ini. Saya punya kitab buku Qaidil Aqaid karangan Imam Ghazali. Kalau ngarang begini. Wa huwa ta'ala fawqa arsy wal arsyu mahmulun bi lutfiyati wal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi kalau ngarang itu dibalik. Allah adalah pencipta aras. Dan aras itu bisa begitu punya eksistensi juga karena kudrohnya Allah. Aras dari enggak ada menjadi ada karena kudrohnya Allah.
Aras punya eksistensi di sistem tata surya juga karena kersane Allah. Fal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi bukan aras yang hamilun ning Allah tapi aras yang mahmul yang dibawa Allah. Paham sing maksud? Kalau kesannya Allah yang istawa al arsy kan nanti takutnya ada orang membayangkan Allah untuk duduk butuh tempat yang bernama kursi dan harusnya dibalik. Al arsyu makhlukun khalaqahu wal kursyu makhlukun khalaqahu. Aras juga makhluk yang diciptakan Allah. Berarti eksistensi aras bergantung kudrohe Allah. Jadi begitu terus ulama dulu karo aras. Sehingga nggak perlu janggal. Kalaupun ada aras memangnya masalah, wong tetap menunjukkan kudrohe Allah. Allah yang apa? Aras yang butuh kudrohnya Allah, bukan Allah yang butuh aras. Makanya disebut Allah Al-Qayyum, zat yang bisa berdiri sendiri. Malah di sini disebut istiwaan kelan munggah yali kang patut apa istiwa dihiban Allah. Malakum merono tetap kedua sira kabeh aku karo Makkah tahi kafir Mekah. Zaman itu yang dihitopi min duni sange salian Allah berihi min waliyan sapa. Min waliyan saking kekasih atau penolong. Ismuma bi ziyadatin utawi dawuh min nadirin. Iku ismuma dadi isime ma sing ding dawuh malakum. Bi ziyadatin min kelawan nambah nomin. Aina sirin tegese ora ana penolong. Wala syafi'in lan ora wong sing iso nyafaati. Yat fa'u kang iso nolak apa syafi adzab ing siksane Allah, siksa angkum sangi sira kabeh. Afala tadzakarun ana ta ora eling sira kabeh. Afala tadzakarun ana ta ora eling sira kabeh. Hadza ing iki. Patuk minuna mongko iman sira kabeh. Tidak piru ngatur sapa wa taala al-amra ing urusan minas sama isanging dhuwur ilal ardi maring bumi. Ya cara kamanane ya minas sama sanging langit ilal ardi maring bumi. Sing mesti niku nak ulama riyen maknane ya misale minas sama sanging alam dhuwur ilal ardi maring alam napa? Ngisor. Muddat dunya ing periode anane dunya. Ya ngatur ngono iku zaman ning donya, sampeyan nek ora ana donya kan ya ora ana bumi, ora ana langit. Tapi kan Allah tetep mudabbir. Ngeten lho sanane mikir tak warai. Saiki langit itu makhluk napa mboten? Makhluk. Bumi berarti iso rusak. Allah ora iso rusak. Berarti nak donya wis rusak, Allah tetep mudabbir. Cuma sing diatur ra ono mergo langit bumi rusak. Tapi Allah kan gak iso rusak. Mulane dawuh Imam Suyuti, Allah ngatur langit bumi ya zaman bumi jek ana muddatat dunia. Tapi nak dunia wis ora ana, Allah tetap al-mudabbir. Sumaya ruju mongko nuli munggah sapa wa taala. Manane yarji utik dadi bali apa amru urusan wa tadbiru lan penataan ngatur dunia tetep bali ilahi maring Allah. Fi yaumin ing dalam siji dina kana kang ana apa mikdaruhu kira-kirane yaum iku alfasanatin. Iku misale 1000 tahun mimma sangi hitungan tauduna kang ngitung sira kabeh fidunya ing dalam dunia. Jadi Allah ngatur dunia itu dalam waktu sehari, yang sehari itu sama dengan 1000 tahun. Ora usah bayangno, gak ruwet. Sebenarnya buktekno. Ora usah bayangno. Wa fi suratin ing surat dengan istilah khamsina alfan apa? Sana wa fi surati sa'ala ing dalam surat sa'ala sa'ala sa'ilum bi adzabi wa lil kafirin alaysa lahu dafi minallahi dzil ma'aris ta'rujul malaikatu wa ruhu fi yaumin kana miqdaru khamsina alfasana. Wa fi surati sa'ala ing dalam surat sa'ala utai dawuh khamsina alfasana. Ini bukan berarti antar ayat Quran bertentangan, yang satu cerita 1000 tahun, yang di sini 50.000 tahun. Bahwa yaumul kiamat dina kiamat mergo li syiddati ahwali. Artinya gini ya, ini kan alfasanatin kan ada kata mimma ta'udun menurut perhitungan kalian atau perhatian kamu. Berarti ada orang yang perasaannya itu 1000 tahun, ada orang yang perasaannya itu 50.000 tahun. Karena ukurannya subjektif mimma apa? Ta'udun. Artinya gini, ada orang mukmin yang merasa cepat sekali, ada orang kafir yang merasa lama sekali. Karena ini subjektif. Wa yaumul kiamat dina kiamat. Mergo li syiddati ahwali krana bangete praharane yaumil apa? Kiamat. Binisbati kelan kanisban nal kafiri maring kafir. Wa amal mukminu ana pun te wong mukmin fayakunu mongko ana apa kiamat wa akhaffa. Fayakunu mongko ana apa yaumul kiamat iku akhaffa luwih ringan. Luwih ringan alaihi ngatasi wong mukmin min sholati maktubatin dibanding salat fardu. Yusolliya kang salat sapa wong mukmin ha ing fardu fid dunya, ha ing salatan maktubah fid dunya ing dalem. Dadi ngadepi kiamat sing dahsyat, perasaane wong mukmin koyo ngenteni salat. Mulane kula warai iki. Kula niku dijazahi para ulama niki silsilah nganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe tak warai nak urip sing bener ngeten. Misale sakniki kan barisak. Napa? Kan misalnya rata-rata
tiang niku kan urip kepengin mapan, kepengin di omah, kepengin di anak akeh, terus kepengin ya harus kepengin dibojo akeh macam-macam lho. Tapi kan rawani diomongno sing. Intine iku ngenteni mapan, direwangi ngene ngenteni mapan, direwangi macul, nyupir, direwangi dagang kepengin mapan. Jadi kowe iku ngenteni pangeran iku ora ono. Pangeran ora ono ning atimu. Lha iki elek. Nek kepengin saleh tenan ngene wae. Tapi takoki pangeran, "Hak kowe apa ning donya?" Nggih, bakdo isak. Lha apa sih ngentosi subuh? Kok bar subuh takoki pangeran, ngenteni apa ning donya? Ngenteni subuh. Cek aku ngopi, cek jagongan, tapi posisiku ngenteni apik. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi, wong mukmin itu bena hasanatan. Wong mukmin itu mengalami dua kebaikan. Hasanatan qad qadha, satu kebaikan sudah dilakukan, wa hasanatan yang tadhiruha, satu kebaikan masih ditunggu. Sehingga kita rapatnya bagus terus. Jadi kalau saya isak, bare apa? Mau isak. Lah terus apa? Nggih ngantosi subuh. Ya berhubung suwi kalau tak entosi mek turu. Penting kan ngenteni. Nah terus bar subuh takoki pangeran, bar subuh ampun. Lha apa? Ngentosi itu. Berhubung suwi tak tinggal mangan santai. Penting kan. Jadi orientasi kita ini kebaikan-kebaikan. Ini disebut famangkanat hijratu ila Allah wa rasulih, ya fa hijratu ila Allah. Orang yang orientasinya ke Allah dan Rasul ya pikirannya Allah dan sehingga kalau kita misalnya mau mati, Gusti kok mati sakniki kula dereng dhuwur, ya dhuwur sih. Kok misale jek urip, ya mungkin bakdo asar mboten ono. Engko bar ojo kok ngene, ampun mati le Gusti urung di dhuwur. Berarti orientasinya dunia. Lha wis disebut pamangkana hijratu ila dunya amroatin yang tihuwa fa hijratuhu ila ma ajaro. Ojo kok hijrah orientasine babunan ambek dunya. Lah nek kowe misale takoki kowe bar salat subuh pun. Lah saiki urung siap mati. Dereng mapan Gusti. Ya itu berarti enggak ada otak kamu di hati kamu Allah dan itu tidak boleh. Makanya di sini nanti orang mukmin ukurannya yang hisab koyo salat. Jadi sampean kowe nak dihisab cepet. Mergo takoki pangeran wae. Tapi yo buktekno ning atimu. Mulane kula niku pede. Kula mati ku pede. Mergo wis pikiran kula ning donya iku misale kula niki kan mulang jenengan kan. Terus malam Selasa insyaallah cek mulang. Selasa isuk mulang. Kula mulai teng narukan niku Rabu pagi nggih mulang ngeten teng jamaah Bapak. Di pikiran kula ya bar mulang neh, bar salat neh. Dadi ngono tok. Kula boten nate kepikiran mapan bareng terus ora koyo kowe. Terus kowe rew cita-citane. Pinter. Wah ya Allah, kongkos pura pengen. Lah ya wong mukmin iku bena hasanaten di antara dua kebaikan. Hasanatun qad qadu, yaitu kowe wis salat bisa. Wa hasanatun yang tadiruha misalnya ngenteni subuh. Dadi siklusé ngono ta kok. Bersubuh ampun. Lewo apa ning donya? Ngentosi zuhur. Bar zuhur. Lewo ning donya ngentosi asar. Berarti mau tentenan sampai kebaikan. Wah itu hebat misalnya. Iku Kanjeng Nabi, jadi Kanjeng Nabi pinter tenan. Nah nak ngendikan pun, tapi nak ngendikan meden-medeni ya medeni wong. Tapi wong mukmin itu di antara dua bahaya. Bena makhofaten. Urung bar kan ngendikane urung bar. Bena makhofaten di antara dua bahaya yang menakutkan. Napa ya Rasulullah? Masa lalu yang enggak tahu Allah menerima apa ndak. Dan masa depan dene cek soleh ta ora terus ra sida wedi. Ya kita kan punya masa lalu yang kita tidak tahu. Kalaupun ngamal baik itu nggak tahu diterima apa enggak. Dan kita nggak tahu apa ke depan kita masih baik. Makanya orang mukmin di antara dua kebaikan, tapi ya di dalam dua ketakutan. Itu disebut wong mukmin bainal khaufi war. Paham ya? Sehingga kita seimbang. Wedi ya, misalnya gue lo, masih harus tahu macam-macam. Kan ya mesti sholat masa lalu ditompo. Masa depan kita ya yakin apa kita betul masih soleh seperti masa. Makanya orang mukmin di antara dua kebaikan, yaitu satu sholat yang dilakukan dan satu kebaikan sholat lain yang masih dinanti-nanti. Tapi ya dalam satu bahaya, apakah amal kita diterima di masa lalu, dan bahaya yang lain, apakah betul di masa depan kita lebih baik. Disebut fal mukmin bena makhofataini bena ajalin qad madha la yadri ma wa mafa'ilun wa bena ajalin sing akan yang kita tidak tahu nanti Allah bagaimana dengan kita. Itu pentingnya ngaji sehingga kita akhirnya apa wayatuna rohobam barohah. Jadi Allah mensifati orang mukmin ya orang yang berdoa atau beribadah ke saya rohobam barohah. Ya ada rasa senangnya tapi ya ada rasa ulama menyebut ini apa? Al-khaufu war.
Dari kau temu kono kabeh dari kalau kau ikut ikut temu kono dat sing gawe anu biru kang ngatur. Iku alimul ghaibi zat sing pirsa barang gaib wa syahadati lan pirsa alam syahadat. Matek se perkara goba kang gaib pemane khalqi sae makhluk wamalan perkara hadir kang hadir apa man. Al aziz zat sing menangan ing mani utik zat sing menangan fi mulki dalam kerajaan Allah. Ar-Rahim zat sing welas bi ahli taatihi kelawan ahli taati Allah alladzi asma. Iki. Oh iki, Pak. Ana kene iki. Hah? Sing mau. Hah? Hanya rampuni kamu. Pasti apa sing muni mau pertanya kayak Di batu di. sing ngantuk. Wih, kelihatan ngeri. Lah ini kita sih kula tilar.